tahura kahise wubaka ibirama. Mbega mushingana vyoba bikwiye kubitahura. Ego cyane birakwiye kugira umenye ukuri kw'ibyabaye maze ubimenyesha abandi. None bimenyekanye vyoheza bikadufasha iki? Byodufasha cyane ikintu kinini mu gihe hirya no hino hagwiriranye inyigisho z'urwanko zifatiye ku macakubiri y'amoko, imitumba n'imigambwe kuri bene Burundi bonse rimwe. Kugira none uko kuri tukumenye maze twitandukanye n'abanyakibi b'abanyabinyoma vyogenda gute? Kugira utahure uko vyagenze, kurikirana ikiganiro tahura akahise wubake ibirama, mutegurirwa n'itorero Burundi mugashikirizwa na Remesha Magazine imisi yose kuwa mbere. Tahura kahise wubake ibirama. Mariko mukoroni warampemukiye, Mariko nagutwayike warampemukiye, Mariko uri njyajya warampemukiye, Mariko namuhufise warampemukiye, we wanteje akaranda warampemukiye, Mariko unteze intambara Iyi muriko murumviriza ni Remesha Magazine. Itorero. Bienvenue dans votre site. Itorero. Wezi tatu akaburungu itorero akaburungu org. Ubuntu twarazwe n'abasokuru budutegeka ukubaha no kugira ubuntu ku kiremwa muntu cyose kuko dusangiye ubuntu. Turi ku munsi wa mbere igenekerezo ry'icenda mu Kakaro umwaka w'2023. Ndabaramukije ndabifuriza ikaze muri kino kiganiro cacu tahura akahise wubake ibirama. Ni kiganiro mutegurirwa n'itorero Burundi mukagishikirizwa na Remesha Magazine. Itorero Burundi. Muriko murakurikirana Remesha Magazine. So good, I got you. Mu rukurikirane rw'ibiganiro biherutse twaragarutse cyane ku kiringo kiri hagati y'imyaka y'igihumbi kimwe amajana 960 n'igihumbi kimwe amajana 965. No munsi tukaba tugiye kuduga hejuru gato turabe uko ivyiyumviro n'inyigisho z'amacakubiri zabandanije gushwara mu Barundi kugeza aho havuka imigwi y'abicanyi bashira imbere kugandagura abo badasangiye ivyiyumviro, ivyo twokwita ibiroberi. Muri kino kiganiro tukaba twagize amahigwe yo kwakira abatumire n'abigisha bacu kugira badufashe gutahura ivyakahise uko ibiroberi vyagiye bivuka mu Burundi. Turi kumwe na Kiki Daniel Ngendakumana, ndabaramukije. Mwaramutse, mwakoze kudutumira muri kino kiganiro. Turi kumwe kandi n'umwigisha wacu Dr. Alphonse Rugambarara, ndabaramukije. Ego mwaramutse Frank, urakoze kudutumira. Twizeye ko tuza kuyaga neza n'abadukurikira, turabaramukije. Ego uno munsi kiganiro akaba ari jengiye kubashikiriza ko mugenzi wacu yagize ikibazo tumwifurije gukira kuko ijwi giwe ridagenda neza. Iyo tuvuze imigwi y'abagwanyi canke abatavuga rumwe na leta bivuye kuba badahuje ivyiyumviro bakagandagura abanyagihugu badahuje ico bise ubwoko, twumva ikiroberi. Uno munsi bikaba bigwiriye hirya no hino. Mbega Kiki Daniel, ikiroberi niki? Cavutse ryari? Umunsi wa mbere twovuga yuko ikiroberi mu Burundi cavutse hari ryari, bari bande? Murakoze. Twakuze hari intambara turutavana ko
hari abari mu ishamba kumva ngo bamwe biyitanga abasirikare ba naka, ugasanga bagwana n'abandi basirikare ba leta. Ivyononekara si bike, abantu barasiga ubuzima, n'abo basirikare babo canke abagwanyi babo mu mpande zose barasiga ubuzima. N'ibintu bitari bike birononekara, n'igihugu ntigishobora kuronka iterambere mu gihe imigwi itandukanye iriko iragwana. Umva abantu nibaja mu bikorwa vyabo vya misi yose, bama mu ruhagarara, ntibuca usanga igihugu kiri mu kangaratete nkuko babivuga. Ibintu rero nk'ivyo byo guhumuka, gufata ibigwanisho, kugwanya intwaro, si vya vuba no ku ntwaro ya cami byaravuze ko vyabayeho. Nk'akarorero ubwa mbere nko mu myaka y'1870 biravugwa ko habaye ikibazo hagati y'uwo bita Twarereye na Mwezi Gisabo, bapfuye ubusubirira Ntare Rugamba. Aho rero muri ico gihe haravuyemwo umuroberi yitwa Kirima. Murumva ko yateguye abagwanyi, arabaha ibigwanisho vy'ico gihe byari bigezweho, hanyuma aratera, barakora ibitero bitari bike mu bice bitari bike, baragira naho bigaruriye. Mu nyuma hari n'abandi urumva bakoranye batari bake, ariko hari uwundi yavutse yadutse muri ico kinjana nyene, uwo bita Maconco. Nawe nyene hari ivyo batahurije ko n'umwami Mwezi Gisabo, na cane cane bapfuye imbwa bita Rurebeya. Hari amakuru avuga ko Maconco yivye imbwa Rurebeya y'ibwami, abandi bakavuga ko ahubwo umwami yanyaze Maconco iyo mbwa. Ariko ivyagiye gukurikira nuko Maconco yaciye nawe acika umuroberi, agira abagwanyi bagarariza umwami, baba novuga nti agira nawe umugwi w'abagwanyi. Abo bantu babiri amateka aratubwira ko banafatanije, kuko muri ico gihe niho abadagi bashitse mu Burundi. Abadagi rero barakoranye n'abagwanyi ba Maconco n'abagwanyi ba Kirima, kugeza aho umwami ashira amaboko hejuru, kugera aho basinya y'amasezerano y'agacamutwe yabera Ikiganda mu 1903. Bo amaherezo yabo biravugwa ko nka Maconco yafatiwe i Bujumbura kubera intwaro ifatanije y'abadagi na Mwezi Gisabo. Urumva bamaze gusinya y'amasezerano yo gufashanya, yo gukorana, bagasangira intwaro, bamwe bafite ibyo bajejwe abandi ibyo bajejwe. Bahavuye rero n'ababaroberi nabo badaheza neza, kuko urumva ko mu 1905 Maconco yaciye afatwa, aratwarwa i Muramvya. Kirima nawe nyene mu mwaka wakurikiye mu 1906 nawe yahavuye afatwa, yafatiwe aho bita Imbirizi mu Rwanda, acajanwa mu gihugu ca Malawi. Urumva bo n'abaroberi ba mbere bagumutse ku mwami, bategura imigwi y'abagwanyi, bakora amasabotage ku bikorwa vy'ibwami. Uwundi bavuga n'umuntu bita Inamujandi yakoze revolt ahitwa Indora. Ibyo vyabaye ku itariki 23 z'ukwicenda 1934. Aho rero urumva ko nawe nyene hari byinshi bishobora kuba byaratumye ahagurutsa abantu bakagumuka, ariko barafise ibyo bononye, baraturiye amazu, baraturiye n'amashuri, ariko abakoroni bahavuye bamugwanya nawe nyene biracureha. Ibyo rero byagiye kugaruka inyuma mu myaka yakurikiye, abakoroni basa n'abagiye, intwaro imaze gushika mu minwe y'abarundi ku mugambo w'Iprona. Twarabivuze cyane, ibya mbere bikomeye byabaye mu 1965 aho bahejeje nyuma y'amatora, aho amatora ibyavuyemo bitashimishije benshi, bamwe muri bo bagatangura kujyana,
na za mvururu za Muronvia Casablanca twavuga ko mu biganiro vyaheze mu 1965 niho mu kwezi kw'icumi itariki 18 mw'ijoro murazi ko gusangana bukeye habaye ibitero bigahitana abarundi batari bake ho vyari byafashe umurindi w'ubwoko. Hakaba rero n'abandi bafashe ibigwanisho baza gutembagaza intwaro ya cami ya Mwambutsa Bangiricenge, Mwambutsa wa kane. Nabo nyene muri iryo joro ntibashitse ku ntumbero, ariko urumva ko bari bafashe ibigwanisho kuri iyo mpamvu. Inyuma yaho Micombero nawe yarafashe intumbero yo kudagendera mu murongo w'ibwami, afata ibigwanisho ahirika ubutegetsi. Umva wewe nuko ateshuwe, yaratsinze ubutegetsi arabushikiye. Inyuma yiwe mu 1966 abatanezerewe n'intwaro yiwe naho haragize abandi bafata yindi ntumbero. Turashobora kuvuga nk'umuntu bita Ezekias Biyorero, yari umushinga amateka yari yatowe ico gihe krize ugwimo rwo 1965 rwaheze we apfungwa. Amaze gupfungurwa bavuga ko yaciye ahungira mu mashamba hari ibururi, nawe ategura umugwi w'abagwanyi yavuye no muri Tanzania. Uwakurikiye Seleusi Mpasha yari umunyeshuri muri kaminuza ugwimo rwo 1969, nawe yamusanzeyo n'abandi banyeshuri bari kumwe. Abo bose bamaze kumusangayo yari Seleusi Mpasha, abitwa ba Robert Butoyi, bandabiruye, abo bose baciye batangura gukorana no bita Seleusi Ezekias Biyorero, yari yahinduye izina yitwa Yusufu Ibrahim, bategura umugwi w'abagwanyi ari wo wakoze igikorwa giteye isoni mu mwaka wa 1972 na cyane cyane mu ijoro rya 29 z'ukwezi kwa Ndamukiza. Aba rero umva n'undi mugwi wavutse hanyuma haba rujya gwimo twigeze kuvuga ko mu kindi kiganiro ku 72 gwahitanye abantu batari bake abarundi sinzi. N'inyuma yaho rero n'abandi bahunze kuko ubu Biyorero nawe yaciye ahunga, ibyo bitero ntibyamuhitanye, ahubwo birashoboka ko yoba nakiriho mu gihugu ca Tanzania. N'abandi bahunze muri ico gihe ariko arashobora kuba yarapfuye, mugabo ubwo gwimo ntigwamuhitanye. N'abandi baciye bahungana nawe, n'abandi bahunze bacitse ku icumu mu bwicanyi bwari ko buraba n'ubwakurikiye, benshi barahunze muri Tanzania baratangura barashinga umugwi ukomeye. Umugwi rero biravuga ko bakora n'ibitero byinshi cyane cyane muri za Nyanzarake, hariya muri Makamba hafi hegereye Tanzania, hegereye ishamba biteguriramwo. Abo rero niho bagiye barakura nabo mu nyuma baravukamwo umuhari wagize n'izina ngira ngo ryageze no gihe cy'amasezerano y'Arusha, uhari umuhari bitwa Florina watwagwa n'umugabo yitwa Joseph Karumba. Mu nyuma zaho rero mu myaka ya 80 naho ubundi muhari uraboneka nawo nyene witwa Paripehutu, Parti pour la Libération du Peuple Hutu, watangujwe na Gahutu Remy n'abagendanyi biwe. Urumva ko ibirobere byagomye bivuka mu 1993 inyuma y'igandagurwa ry'umukuru w'igihugu nyakubahwa Melchior Ndadaye, hamwe n'abandi bakorana n'abanyagihugu batari bake bapfuye mu mitumba itandukanye igize igihugu. Naho havuye havuka ubundi muhari CNDD utangujwe na Leonardo Nyangoma, urakura. Ubwo imihari rero igwana yageze guhera, iherana n'amasezerano y'abarundi yo gushira hamwe, amasezerano y'amahoro no kunywanisha abarundi yasinyiwe y'Arusha mu mwaka wa 2000. Niho batanze intumbero yuko intambara zose zihagarara. Umuhari CNDD-FDD wari urongowe na Petero Nkurunziza urasinya ku masezerano yo guhagarika intambara mu mwaka wa 2002. Barinjira mu gihugu baja mu ntwaro kuva mu 2003, barashikira n'ubutegetsi mu 2005. Umuhari Paripehutu FNL nawo wari usigaye urongowe na Agathon Rwasa, nawo wahagaritse ibigwanisho
washize hasi ibigwanisho hagarika intambara usinya amasezerano urinjira mu gihugu mu mwaka 2009 nuko byagiye birakurikirana mu makuru twashoboye kuronka hirya no hino. Umuntu arashobora kwibaza mbega ikiroberi kugira kivuke haba iki niyihe mvu nyamukuru ituma abantu baje hamwe ngo bagomba bashinga umugwi witwaje ibigwanisho, mbega baza baharanira iki niki baza bashira imbere? Twagiye turabavuga abatandukanye benshi byavuka kutumvikana na cyane ku batwara. Hari ababifuza gusubirira abandi, hari ababona ko barenganijwe aribo bategeza gutwara, kuko twavuze nko kuri Kirima twarereye na Mwezi Gisabo. Mwezi Gisabo urumva niwe yabaye umwami, ariko bavuga ko warundi yategeza kuba umwami. Ni kuvuga ko Kirima we yavuga ati jewe navutse ku mwami Ntare Rugamba hamwe n'umwami kazi Nyamvura, kuba rero namuvutse ko nije ntegeza kuba umwami. Rero ko watsindiye kuba umwami bivanye n'imigenzo yari hari n'ukuntu byari bitunganije abaye Mwezi Gisabo, uwo wundi atashoboye kuronka iyo ntebe ico kibanza niwe yafashe ibigwanisho. Abandi bagiye barakurikira, hari abafashe ibigwanisho kubera akarenganye bagiriwe, kubera bacitse ku icumu mu ntambara zariko ziraba umva bya 65 69 72 kubera imvururu ziri mu gihugu, bashaka ko batari badifisemwo uruhara, ariko bigahera ari uko bahunze bagaca biyumvira ingene bagaruka. Ikindi rero kuvuga ngo bashira imbere iki nivyo bagenda baratangaza mu matangazo batanga. Nibaza ko hari benshi baca bishimikiza imvu z'ubwoko, na cyane iyo babona bashobora kuronka abantu bashobora kubumva bakabashigikira muri iyo migwi, kuko imigwi irimo ishamba ikenera kurya, ikenera ibikoresho, ikenera abanyagihugu, ibinateganya kuzovamwo imigambwe. Impera n'impero koko mwagiye mwibona imihari yose yagwanye yarageze igihicika imigambwe, kugira ngo reba baronke ivyo basigura abanyagihugu. Benshi nibaza ko bagendera ku vyumviro vy'ubwoko, bakaba ari byo bashira imbere, na cyane no mu bikorwa bagenda bakora, ugasanga umuhari wateye ahantu runaka, iyo uravye ibikorwa bakoze nivyo bigaragaza mbe uwo muhari ushira imbere iki. Iyo bagenda bacagura abantu baba bo bica canke abo bafata nabi, niho ubona ico bashize imbere carico. Byo mbona nuko Burundi butwagwa n'umurundi kubw'abarundi imbere, umukene n'umutunzi basangiye gupfa no gukira mbere, umutegetsi n'ubutegeko abatunzwe n'itegeko rije imbere, umukuru n'umukungu bakurana ku mukenge nkambere. Muganga, turavye neza uko imihari yagiye ivuka mu Burundi n'amabi yagiye ikora, ni nkuko umushinga ntaye kiki adusiguriye, imihari yavuka bivanye no kutumvikana hagati yabo n'abarongora igihugu, ariko ugasanga benshi ababigirira gw'ingaruka araba abanyagihugu. Uno munsi kandi tukumva yuko amacakubiri aza araba abanyagihugu mu gihe imihari igwana canke abagize iyo mihari bafitanye ikibazo na leta. Mbega turabiye hamwe ugerageje kudusigurira neza nyuma ya 60 kuduga, aho uno munsi tuzi yuko imihari myinshi zigwana yitwaje ubwoko, mbega mu Burundi niki cagiye kiranga iyo mihari, niki cagiye kiranga ibikorwa by'iyo mihari, niki abarundi nibiki byagiye bishikira abarundi bivanye n'ukutum n'injyane za politike? Murakoze. Nunganire Daniel ibyahejeje kuvuga, biratomoye neza. Imvo nyamukuru yo kugumukira intwaro nuko haba hari ivyo mutumvikanye. Ahanini turabe mu ntango aho Uburundi butari bwaje mu bukoroni, yavuze ivya Mwezi Gisabo. Iyo ufashe igihugu nk'uko Rwagasore yabitubwiye,
igihugu kiba gifise ibwirizwa shingiro. Ibwirizwa shingiro niyo yerekana ingene ubutegetsi bushigwako n'ingene buvaho. Ni ukuvuga icyo novuga mu Gifaransa turi mu ntwaro y'ubwami monarchie, ni la succession, iba ifise amategeko yayo, amabwirizwa yayo. Mu Burundi rero vyari bihari. Iyo rero abashobora kuba abami hari umwe adashimye ivyo abanyamabanga bashizeho, araheza akagumuka. Mugabo iyo agumutse, abo bose babishoboye baramutuza kugira ngo ntatume igihugu cononekara. Rero no ngaho kuri twarereye na Mwezi byarashitse, kuko sinovuga ko abanyamabanga bihenze canke bagize iki, ariko nuko tuzi yuko Ntare Rugamba yatwaye igihe kinini, nka Mwezi Gisabo nyene yatwaye igihe kinini. Muri ico gihe barashoboye kubona ko uwo bari biyumviriye ko yotwara atari kubishobora, kandi babona yuko hagiye kuza intambara. Izo ntambara zari zanatanguye z'Abarabu, hama bashima gushingaho rero gushiraho umwami Mwezi Gisabo, naho ariwe yari muto kuri twarereye yarakuze cyane. Ibyo rero vyatumye yuko ibwirizwa shingiro ryari rihari bamwe bavuga yuko ritubahirijwe. Ico rero kiri mu bituma binini haza mu butegetsi ingorane. Ikindi naco gituma haza ingorane nuko turavye kuri kahise ku Burundi, nuko igihugu kiba kimerewe nabi. Igihugu kiba kimerewe nabi kera. Iyo turavye amategeko y'ubwami, umwami yari ganza asabwa. Iyo rero aganza ariko ntashime gusabwa, naho nyene haba ikibazo hagati mu gihugu. Hariho abatanezerwa, hariho ibintu bibi biba vyashitse mu gihugu, nk'inzara, nk'abantu bashwanye, bamerewe nabi mu gihugu, bagatuma umutekano w'abanyagihugu utamera neza. Muri ico gihe bakurikije ibwirizwa shingiro, hariho ababijejwe, abanyamabanga bavuga ati uyu mwami tumuhagarike kuko ariko aratwara nabi. Ibyo ntitwobishira muri rebellion, mugabo nukwerekana yuko aho barashobora kuba bakurikije ibwirizwa shingiro, bakabona ati uwo twari twateguye yateguwe, nashikira ubutegetsi. Ibyo rero navyo vyarashitse kuri Mwambutsa Mbariza, kuko yigenjeje nabi, yarishe bene wabo, yaratumye igihugu kimera nabi, gushika naho abanyamabanga bemera arahira mu rugo rwiwe, mu ngoro y'ibwami. Byari ibintu vy'agatangaza kubona yuko atawashoboye kuza kuzimya umuriro ibwami. Dukomeje tukaraba ibyabaye kuri Mwezi Gisabo, ikindi gituma yuko haba abashaka guhirika intwaro ihari, nuko haba ingwano. Iyo ngwano rero yabaye mu Burundi yari ingwano y'abateye Burundi. Abambere bateye Burundi yari Abarabu. Muri ico gihe uko Burundi bwari bwifashe neza, Abarabu baratsinzwe.
ariko ku badagi abadagi bashitse basanga hatanguye kuba ibibazo hagati y'abaganwa kuko ari Maconco yari umuganwa yari afise intara atwara, ari Kirima yari umuganwa kuyita ko akomoka kuri Ntare Rugamba. Abo rero bari bashatse kugira ibibanza bikomeye muri leta, abo nibo twita koko abagumutsi bagumukiye leta, kumbure ko babona ko Mwezi Gisabo hafise ibibazo byinshi adakomeye n'ibindi, ariko bose baratujijwe naho abadagi baje kubafasha kugira ngo bashire hasi Mwezi Gisabo bashobore gutwara uko bishakiye. Mwezi Gisabo yarabananiye kandi novuga nti abarundi barananiye abo bari baje kugumuka. Ni naco gituma nkaho abadagi baha Maconco ahatwara, abantu benshi ntibabivuga ariko nabisomye no mu gitabo ca Harwa, abanyagihugu baranse Maconco. Niho yanashavuye aruhira kwicwa n'umudagi kuko yari agiye gushwana avuga ati bamuhaye hatariho bamuhindurire. Ni nka Kirima nawe nyene aho bamwangaje bakamutwara muri Malawi, yaragarutse ashaka nawe gusubira kurwana, ariko kubera abadagi barimo bamaze kumva yuko Mwezi Gisabo akomeye mu gihugu, nawe nyine yaratevye aricwa nabo bari bashatse kumufasha. Ni naco gituma mvuga nti ibijanye no kugumuka bogumukira mu mategeko y'igihugu cawe, ariko gufashwa n'abanyamahanga si byiza uba ugiye kugurisha igihugu cawe. Rero turavye ibyo byose, imvo zose nizo. Ikindi naco rero caje kandi abarundi badakunda kuvuga rwose, hariho abaganwa bagumuka inyuma hagati y'intwaro ya Mwezi Gisabo n'iya Mutaga, bagumuka kubera batumvikana n'abakoloni. Abo ntitubisanga cyane mu bitabo vyanditswe, kuko ibitabo vyanditswe n'abazungu batashatse gushira imbere iyo shusho y'abaganwa batari bake bagumutse kandi barangajwe. Bamwe barangajwe mu Buha, abandi barangajwe mu za Bushubi, abandi hagati mu gihugu barakwa amatungo yabo aho batwara. Abo ni benshi kandi aha ndiko nagerageza kugira ubushakashatsi kuri ico gipande kuko kirakomeye muri aka kahise ku Burundi ka vuba. Ntitubazi koko kandi dukwiye kubamenya kuko ni intwari, kuko ntibashaka iyo ntwaro y'abakoloni. Turakwiye kubamenya. Aha ndasabye koko abo bakomoka mu miryango yabo baganwa bangajwe bashoboye kubitumenyesha, byoba byiza ko tubimenya kugira ngo dushobore kubishikiriza Uburundi n'abarundi muri ibi twihaye byo kumenya kuko Uburundi akahise ku Burundi novuga ko ari keza kuko kuri jewe wabo bagarariza ku bukoroni n'intwari. Iyo bashoboye gutanga n'akarorero kuri Rwagasore nawe nyene yakurikije iyo nzira. Abo nabo nyene babise abagumutsi, babise abarobere, niko bimeze, mugabo ntibavuzwe neza. Ibyakurikiye rero ni tugira twegereze independence. Tugira twegereze independence, hariho ubugumutsi
tutavuga ko ari ubugumutsi ariko bwari ubugumutsi. Ubugumutsi bwa Rwagasore nabo bakoranye n'ubugumutsi nabo nyene, kuko bavuga ati iyo ntwaro ntituyishaka. Abandi batashatse kugumuka bavuga ati ahubwo abazungu nibagume ngaha tube turakoranye tube turarya ibyo baduha. Rero Rwagasore n'abagenzi biwe baragumutse, icyo gituma bashyira imbere bavuga ati dukeneye revolution mu Burundi, ibyo by'amacakubiri ibyo bindi byose turabigwanije. Nabo rero baragumutse baratsinda, ariko umuzungu ntiyaretse ingwano, baciye bica Rwagasore murabizi. Bamaze kumwica rero izindi ngorane zakurikiye nuko abarundi batasubiye kugira intumbero imwe yatsinze muri 61. Haciye haraza ubugumutsi kuko intwaro ntiyari bwatsimbatare neza. Aha igituma navuze ibijanye n'ibwirizwa shingiro ni ukumenya ko ibwirizwa shingiro rifise akamaro kanini cyane mu vyerekeye gutunganya ivy'intwaro mu gihugu. Iyo rero abantu batafise ibwirizwa shingiro bose biyumvamwo, hama hari ibibazo. Aha atuvyumvikane cyane ku bijanye na politike. Icyambere nuko ibwirizwa shingiro kumbure n'ubutegetsi buvuye kuri iyo bwirizwa shingiro hari abatabushaka kuko bumva yuko bakumiriwe, bagaca basaba rero yuko kumvirizwa nabo nyene bakaja muri ubwo butegetsi. Ahandi naho bakigirira bo nyene ubutegetsi bwabo, bakagira ibwirizwa shingiro ryabo, bakumira abandi, kwa kundi nyene ingwano zikabandanya gutyo. Rero ico jewe noshira imbere cyane cyane rwose mu kugira ngo mutahure neza icyo ari cyo ubugumutsi, ni ugutahura neza icyo ari cyo ibwirizwa shingiro. Umaze kuritahura urashobora kumenya rero uti bajya bagumutse kuko ibwirizwa shingiro ryari rihari ryabima uburenganzira ubu n'ubu. Rero aho hagati rero kuva muri 61 gushika muri 65 ibwirizwa shingiro ryatwara igihugu ryari ibwirizwa shingiro ryakomoka ku ry'Ababirigi. Ntiryari risa n'irya kera ryo ku bami, iryo Rwagasore yavuze, kandi nawe nyene yabibabwiye ati nimwaba mushaka gushinga ibwirizwa shingiro rishasha nimwisunge uko kera abarundi bari batunganije ibyabo, turabe ko twobigorora tubona aho dushitse. Iryo bwirizwa shingiro rero rishasha ryaje haba abazungu bazanye icyo bita demokrasi. Hari igitabo Perezida Sylvestre Ntibantunganya yanditse yitwa La Démocratie piégée, ashaka kuvuga ibyo muri 93. Ariko je novuga niyo demokrasi piégée, demokrasi itatahuwe neza, itaje neza, yabaye piégée ku ntwaro y'Ababirigi. Kuko ntwaro y'Ababirigi bazanye bacishije muri bya bindi bazanye bya divide et impera, bayishize ku bwoko. Navuga ati tufatiye ibyabaye mu Rwanda, ati abahutu bikure abatutsi, niko byavugwa, kandi baza kubikura biciye mu matora, biciye no kubirukana. Ibyo byarabaye muri 59. Rero icyo cyiyumviro cya demokrasi bamwe baragikunda abandi baracanka kuko cyabakumira. N'ibwirizwa shingiro mugiye gushiraho muzanye ivyo vy'amatora atunganyije uko, iyo demokrasi ntabwo ari demokrasi ethnique, si demokrasi y'ivyumviro nk'uko tuzi biri mu bihugu byanonosoye bimaze imyaka myinshi biri mu ntwaro ya demokrasi.
hamwe ari ivyiyumviro bije imbere atari intara canke idini canke ibyo bita amoko. Rero aho twovuga yuko uko gutunganya ibwirizwa shingiro n'ibijanye na demokrasi muri iyo nzira vyatumye haguma haba amarebellion. N'ubu ntibizohagarara kuko ntiturumvikana neza ku ibwirizwa shingiro yari gufasha kugira ngo abantu bose biyumvemo ibwirizwa shingiro ridakumira. Mu masezerano y'Arusha twarageregeje gushyiraho constitution twise inclusive, ariko murazi yuko muri 2015 ibyo byashyizwemo umurongo bica bisubira inyuma, hamwe bamwe biyumva yuko bakumiriwe mu ibwirizwa shingiro. Aha asinogaruka ku byo bavuze cyane, Daniel yavuze cyane kuri iyi myaka yose yahabaye, nshimikiye ku kijanye n'ibwirizwa shingiro. Muca mwumva yuko uwukumiriwe mu ntwaro bitebe bitebuke arafata ibigwanisho kugira ngo nawe ashobore kumva yuko ari mu ntwaro kuko n'igihugu ciwe. Iyo niyo principe ihari, turavye aho vyose uko vyose vyagiye biraba. Abo muri 65 aha twovuga ko hari igitangaje, kandi n'abanditse muri vyo bavuga yuko bitangaje, kuko ntibyumvikana yuko abiyise ko ari abahutu bafashe iyo ngwano yuko bagiye kurwanira abahutu bogumuka kandi mu butegetsi bafise ibibanza byinshi. Dufashe mu nama nshingamateka bari bahejeje gutorwa mu matora baratsinda. Dufashe mu mugambwe wararongoye umugambwe nawe yava mu bwoko bw'abahutu yari yarakiri bamina. Dufashe mu gisoda sudare yaba bara officier mu basuza officier n'aba homme de troupe bari benshi. Tugiye mu byo kuharura ibibanza, ariko baragumutse, bagumuka kumbure ico kibazo c'ubuhutu n'ubututsi kiri hejuru cyane kitarepfu mu banyagihugu. Ntibyari bwakwire mu gihugu hose yuko abantu biyumva uko bategerezwa kurwana hagati y'ubuhutu n'ubututsi. Kumbure nico cyatumye badatsindwa. Naho noshira ko nuko mu Rwanda ababirigi barafashije, ariko mu Burundi muri 65 ababirigi ntibabafashije. Nico ni kibazo umuntu azo kwiyumvira mu nyuma. Ariko ibwirizwa shingiro ryari gihari n'ibijanye n'amatora byari bihari, byerekana igituma boba barashatse kurwana. Kwabaye kuri jewe ukwihuta, nk'uko bavuga ati imbwa yari ihuse ibyari ibihumye. Ni cyo mbona cyatumye ibyo byo muri 65 bidashoboka kuri bo. Muri 66 Micombero nawe nyene n'umugumutsi, nawe nyene ngaha aho umuntu aravuga ati none yagumutse kubera iki? Intwaro yari ihari, bari bahejeje gutuza rebellion yari ihari. Kwari ukwanka ijya ntwaro y'umwami, kwari ukwerekana yuko batari mu byo gutwara. Aha harakwiye kwibaza neza icyatumye kihaba, kuko amakontradiction y'abarundi ni menshi. Hari hayavutse muri ibi bihera ya kera. Turavye uko ibintu byagiye birakurikirana, abagiye rero barakumirwa mu ntwaro ya Micombero bakiye baba abarebel.
twovuga muri 69 baravuga yuko hari abasoda n'abaminisitiri b'abahutu ngo bashatse kugira coup d'etat baracibwa urubanza ariko ivyerekana rwose ko bagize coup d'etat ntitubibona neza. Hagakurikira muri 71 muri 71 baravuga yuko hariho abanyepolitike n'abasirikare bo muri bava mu Muramvya no mw'Ijenda ko nabo boba baragumutse kumbure nabo nyene babona yuko bariko barakumirwa kuko mu gihe ca Micombero novuga yuko atabwirizwa shingiro ryari rihari koko yatwara mu ntango atari bwirizwa shingiro yari yayikuye. Ibwirizwa shingiro ryaje kuza muri 74 niho nibuka ibwirizwa shingiro ryamushizeho akurikije ibwirizwa shingiro. Iyo myaka yose yagiyeho ku nguvu z'igisoda acagumaho ku nguvu z'igisoda habaye ugukumira kwinshi nico gituma muri ico gihe amarebellion naho nyene yabaye menshi. Urumva 66 ko nawe yabaye umurobere ico yarushije abandi nuko yashitse ku butegetsi mugabo yari umurobere yirebereye kuri intwaro yari ihari y'icami arayikura. Hakurikira 69 abagumutse nabo nyene kumbure nabo bumva ko bakumiriwe canke bashatse kubakumira. Muri 71 naho nyene abiyumvise yuko intwaro iri kija mu minwe y'abanka intwaro y'ubwami na dufashe ibijanye na region abanyabururi ko bariko barakumira abandi aho si nkuru mbarirano kuko na Micombero wenyene yaravyivugiye kuri stade i Muramvya avuga ikibazo kiri hagati ya Bururi na Muramvya. Byari kuri umuntu amaze kubona politike icyo ari cyo arabona yuko koko ibyo yavuze muri icyo gihe atari kubivuga ari umukuru w'igihugu cy'u Burundi agaza gushira imbere province imwe ku zindi ntibyari bibereye muri icyo gihe. Mu bijanye n'ibizokurikira rero tuvuye muri 72 abahunze bagakumirwa baciye barondera nabo nyene kugira ngo bashobore kugaruka mu gihugu cabo kandi ivyo nibisanzwe birumvikana nabivuze kare uwo wese yiyumva ko akumiriwe bitebuke ariyunganya kugira ngo ashobore kuza mu gihugu ciwe yumve ko nawe ari umurundi mu bandi. Vyose kuri jewe bihagaze ngaho. Tugarutse muri 25 aho twari twashizeho ibwirizwa shingiro ryashaka yuko abantu bose biyumva mu ntwaro. Iyi CNDD-FDD uko yagiye irakora intwaro kwabaye nako nyene gukumira. Turazi FNL Paripeutu yuko yakomeje kurwana itagiye mu biganiro amabarate barumvikana yuko babaye amahoro hamaze kuba ubwicanyi butari buke. Aho rero ijya bwirizwa shingiro ryari rihari mu 2005 ryaratosekaye cyane. Dufashe crise novuga ya mbere nyamukuru niyo muri 2010 2010 aho amatora bavuga yuko yibwe hanyuma CNDD-FDD igenda mu matora nka yonyene yari iherekejwe na Iprona yikase ku bandi bavuye mu matora naho nyene je novuga yuko abavuye mu matora bakoze amakosa ko bari bafise ibwirizwa shingiro bari gukoresha muri icyo gihe
hanyuma ntibayikoresha neza. CNDD-FDD ica iriganza yose irafata ubutegetsi bwose aho muri 2010. Ntibyari guteba yuko abandi nabo basubira gushaka kuko baja mu butegetsi. Ibyo rero vyaje mu 2015 amatora yandi agarutse. Ikibazo nyamukuru cabaye cyuko umukuru w'igihugu yashatse gukomeza gutwara. Kumbure iyo CNDD-FDD yemera yuko Nkurunziza adakomeza agatwara, ibibazo byari kugabanuka. Simvuga yuko byari guhera byose, ariko byari kugabanuka. Kumbura bakemera bose bakaja mu matora, bakemera utsinze agatwara igihugu, ariko siko byagenze. Byatweretse cyane yuko mu 2015 abantu bari muri politike bataratahura bimwe navuga ubwa mbere, ibwirizwa shingiro uburemere bwayo, n'ingene butunganijwe ibwirizwa shingiro itunganijwe kugira ngo ibibazo bihari bishobore gutorerwa inyishu. Uti gute? Perezida Nkurunziza yarakoze amakosa, uko kose bo bivuga yarakoze amakosa, uko n'ivyo muri cour constitutionnelle uko byasohotse birabyerekana rwose, uko aho muri cour constitutionnelle bamaze kuvuga yuko amasezerano y'Arusha ariyo ibwirizwa shingiro rihagaze ko ntiwoca rero uzana ikintu kidatunganijwe mu nzira y'amasezerano y'Arusha. Harabaye amakosa, ababikoze nibabyemere, kandi yazanye ibintu bitameze neza. Noneho na cour yo muri EAC, sentare yo muri EAC yayiheruka kubikenyura, yerekana yuko habaye amakosa kuri Nkurunziza na leta yiwe. Ayandi makosa yahabaye muri ico gihe, twisunze cyane cyane gukurikiza ibiri mu ibwirizwa shingiro, n'abashatse gufata ubutegetsi muri ico gihe babigize mu nzira mbona yuko atariyo, kuko bayigize mu nzira y'igikenye yo gufata ubutegetsi ku nguvu. Twogereranya ibyabaye muri Burkina Faso n'ibyabaye muri Algeria, kuko yari crise imeze cyo kimwe, kuko muri Burkina Faso Compaoré yashaka gukomeza, abanyagihugu baragumuka. Muri Algeria naho nyene Bouteflika yashaka gukomeza, abanyagihugu baragumuka. Igisoda caho ico bakoze nuko bashatse gukurikiza akazi bajejwe, icyo bita maintien et rétablissement de l'ordre public, gusubizaho umutekano nicyo bajejwe. Umutekano rero wo muri Burkina Faso no aho muri Algeria waciye mu nzira yo kubwira abaperezida babo ati ivyo bintu muri ko muragira bihaba bizana ingorane ngo bireka. Baca basaba yuko abantu bakurikiza ibwirizwa shingiro uko ryari riri. I Burundi rero suko byagenze. Iyo bafata bati dusabe inama nshingamateka cyangwa umukuru w'inama nshingamateka yuko yodufasha ko ordre public, umutekano mu gihugu ugaruka, umutekano ukagaruka no mu bapolitike. Nkurunziza yashatse gucishaho yishakiye adakurikije ibwirizwa shingiro. Twebwe dushinzwe gucungera ibwirizwa shingiro, ntidushinzwe kuja ku butegetsi, dushinzwe gucungera ibwirizwa shingiro. Namwe n'amashinga y'amateka, wowe perezida wa Assemblée nationale ujejwe gucungera
ishyirwa mu ngiro ry'ibwirizwa shingiro dufashe dukurikije amategeko arahari. Nibaza ko ari article ya 90 yerekana ingene iyo umukuru w'igihugu atagishoboye gutwara ku mvo izo arizo zose umusubirira n'inaka akategura amatora, kandi iyo bategura amatora muri iyo nzira ibintu byari kugenda neza, abantu ntibarinda gupfa. Rero ngaha novuga yuko bose baragumutse, yaba Nkurunziza yagumukiye ibwirizwa shingiro n'abanyagihugu, yaba abaje gufata ubu butegetsi badakurikije batisunze iyo bwirizwa shingiro, nabo bose baragumutse. Kuko mu gihugu gifise ibwirizwa shingiro ugumukiye ibwirizwa shingiro, ugumukiye ibwirizwa shingiro ryatowe n'abanyagihugu, ugumukiye abanyagihugu. Nico abantu baba bakwiye gutahura neza kugira ngo ejo n'ejo bundi politike turimwo ikurikiza koko ukubaha no kubahiriza ibwirizwa shingiro riba ridakumira, riba ririmwo bose, umuntu wese akiyumva yuko koko ari umwene gihugu, ari mu gihugu kimuha uburenganzira bwose bwo gutora no kwitoza n'ibindi. Aha niho no garukiriza ibyo novuga kuri ico kibazo, abantu bumve koko ibijanye no kugumukira ibwirizwa riba rihari. Murakoze. Ko tuzi yuko mu Burundi nubwo umukoroni twamwikuye ko ariko yama ikiganza cyo cy'amakikiri mu Burundi, mbega nta miharigwana canke nta bagumutse bafashijwe n'umuzungu boba barabayeho canke boba bariho n'ubu? Ibyo ntivyobura, kuko abakoroni hajya bavuga ngo twarikukiye, ariko sivyo. Kuko yaba twarikukiye koko ntibari kuba bagandaguye Rwagasore. Bitwereka yuko bobo ingwano barayikomeza. Twebwe rero ntiturabona yuko bobo bakomeje ingwano, tukaguma tugwana hagati yacu, tutabona yuko inyuma ari umuntu ariko arakwega imigozi, afasha uyu ariko uyu, ntituyubone neza. Nk'ibyo nababwiye kuri 65, dufashe mu byo kuvuga abahutu n'abatutsi, uvuga ati none ko bari bafise nka byose, ni kubera ko umubirigi yafashije mu Rwanda muri 59 atafashije Burundi 65. Abo biyita abahutu abatutsi ntibaturonderera inyishu ngaha. Yenda yifishe mugabo sindayivugira ngaha, nzoyivugira ahandi. Mugabo nuko kwerekana yuko turi bijuju, tutazi kubibona hagati yacu ibibazo dufise, yuko kenshi abo bazungu bakomeza bakwega ngaha. Iyo ubakundiye kuvyo bari kubararya baragufasha kugira ngo ucinyize mwene wanyu, niko bimeze. Rero ibyo ntivyobura. Tugiye no mu bitabo bo nyene banditse, biranditswe neza yuko ariyo politiki bazokwama bakora. Divide et impera nirahagarara, nitwe ahubwo turi bijuru tuguma tuyifasha, kuko mu kugwana hagati yacu tuguma dufasha iyo politiki. Umuntu si nyama n'amaraso, si isura canke igihagararo. Umuntu n'ufise ubuntu, nibwo buryo utandukanya n'ibikoko. Iyo ubuntu bwaheze mu muntu, naho yoba yarize cane. Kiki Daniel, uno munsi turavye mu Burundi dufise ibiroberi biri hanze y'igihugu nka za Red Tabara, za Forebu, bose bavuga yuko nimba twarahunze ikingo cya gatatu cya Nkurunziza, ariko n'ubu akaba atakiriho, bariko bagwanira kugarukira gateka ka Arusha. Mbega turavye uno munsi niyihe nyigisho twokuramwo mu kintu c'imigumuko, c'imigwi ifata ibigwanisho ikagwana? Mbega hari fase nziza yoba
yo birimwo cyane. Murakoze. Rwagasore yabivuze ngo igihe cyose hazoba hari intwaro y'imijambo abanyagihugu ibahotora ibagendera ku gakano, iyo ntwaro umunsi uri izina abanyagihugu bazohaguruka bayigwanye kandi bazoyitsinda n'igihe cy'umwanya. Ibyo yabishikirije mu 1959 yariko yishura ku nyigisho zari zihari zitangwa n'umugabo witwa Robert Moss dukunda kugarukaho cyane. Igihe tugezemwo muri kino gihe kiratandukanye n'ibihe vyaheze. Ubunye abarundi bose baramaze kumva icari c'intwaro ya demokarasi. Abarundi benshi baramaze kwikuramwo ivy'intwaro ya cami, bimwe vy'uko umuntu avukana imbuto. Abarundi nka bose turamaze kubona umukuru w'igihugu aza ku butegetsi akunda abanyagihugu bigahera atakibakunda ataca kibafashije. Tumaze kubona ibitari bike. Ni ukuvuga rero ko ku gihe tugezemwo intambwe ya kino gihe hariho ibintu bidasa nk'ibya kera. Wakunda kuvuga ngo amase ya kera ntagihe mu rutaro. Biragoye ko ushobora kuba wo kwifatira ugakandamiza abanyagihugu bikijana. Ubu rero ikiri ngombwa nuko inyuma yuko habaye krize y'igihe kirekire z'urutavanako, abarundi abanyepolitike bakicarana bakaraba icateye ivyo bibazo byose byagiye biraba, bahagera igihe bagafata inzira y'amahoro no gusubiza hamwe mu Burundi. Baca barumvikana ukuntu Uburundi bugiye kubaho mu bice byose bigize ubuzima bw'igihugu, bavyandika mu masezerano y'Arusha. Ubu rero ko abarundi bamaze gutahura demokarasi, bamaze kuyibona, demokarasi ikwiye gutsimbatazwa ku buryo gusubira inyuma bitoba bikiri ngombwa. Ni ukuvuga ko muri demokarasi hasaba iki? Demokarasi ntitegeka opposition gusa, ahubwo cyane cyane itegeka abategeka igihugu gukinga ayo masanganya yo guhirika ubutegetsi n'amasanganya yo kuyumvira gufata ibigwanisho. Ni ukuvuga ko muri demokarasi hakenewe amategeko kandi akubahirizwa. Amategeko nyamukuru nk'uko twagiye turabivuga n'ibwirizwa shingiro byubahiriza abanyagihugu bose, ritaraba inyungu z'umugambi umwe, ritaraba umugwi w'abanyagihugu bamwe, ritaraba amacakubiri ariyo yose, ariko itegeko riraba iti umurundi iri bwirizwa shingiro riramurabisha hehe. Iryo bwirizwa shingiro ryiza ribonetse, hakaba n'inzego zishobora kurikwirikiza kandi zitivanga namwe, bimwe bita séparation des pouvoirs. Nimba uri muri murongozi muri executif akamenya ko ataburenganzira afise bwo kwinjirira urwego rw'ubucamanza canke urwego rw'umutekano. Inzego zose zikigenga, umushingamateka akora akazi kiwe, umushikiranganje akora akazi kiwe, n'umucamanza agakora akazi kiwe yigenga atagitsure kimuri hejuru. Amategeko kandi akerekana ko hategerezwa kubaho ubutungane kuri bose atawanja wangura. Vuga ko atamuntu ashobora guhohoterwa ngo apfungirwe ubusa cyangwa inkozi y'ikibi yidegembye. Rube turonke ubutungane bworohereza kandi bufasha abarundi bose atawuvuyemo. Amategeko kandi akaba ayemerera ubwigenge n'uburenganzira hamwe n'agateka ka muntu, bigakingira bose, bikabaha n'uburenganzira bose uko biteganywa n'amasezerano mpuzamakungu ku banyagihugu. Demokarasi rero kandi iravuga ikijanye n'amatora. Ni ukuvuga ko amategeko agena uko abantu bashika ku butegetsi niko babuvako, ikagena ibisikanya ry'inzego abatwara uno munsi bakamenya ko ejo atari ngombwa ngo bazoba aribo,
bya byifuzo ngo tuzova ku butegetsi Yezu Kristo agarutse, ibijya biba byarataye igihe niba bijanye na demokarasi turimo. Ukumenya ko urafise ikiringo kizohera ryari, ubundi yitegura ikategura imigambi yo gusubirira mu gihe ca ryari, hakaba ibisikanya ku butegetsi. Ikindi nuko haba amatora abereye ku mugaragaro, yubahiriza bose kandi adakumira. Ico yofatirwa cyose ntihagire umuntu akumirwa mu matora, abanyagihugu bakitorera, hama utsinze ativye akaba ari we atwara ikiringo yahawe, n'icahera kumwe amateka bivuga bigasubira bikubahirizwa. Ikindi muri demokarasi nuko habaho amahoro n'iterambere ku banyagihugu bose. Kugira ngo amahoro abeho nuko tuba dufite inzego zishinzwe umutekano, zishinzwe gukingira igihugu n'abanyagihugu, zikora akazi mu buryo bw'ubunyamwuga kandi zikunda igihugu, zitegamiye, zidahengamye ngo zibe nk'igisirikare ngo kibe icegamiye umugambwe, ngo kibe biyumvamwo intara yabo gusumba izindi, biyumvamwo ivyo by'ubwoko. Umusirikare ntiyategerezwa kugira ubwoko, nkuko n'umurundi atategerezwa kugira ubwoko, kuko turazi yuko hari ubwoko dufise ari ubwomekerano. Umusirikare rero ategerezwa kuja imbere, wakaba ari wayumva ko hari umurundi, n'imbere yo waha service akiyumvamo ko ari ka service umurundi atakindi na kimwe yisunze. Amahoro n'iterambere kugira ngo binaboneke, ikindi gikenewe nuko ubutunzi bw'igihugu busangirwa na bose, bitaba bimwe abanyagihugu bavunwa n'amakori bakongera bagasoma ibintu bizimvye, bakongera bakaba bari mu bukene ntangere, kandi hariho abantu bikumiye ko byose bakora ubudandaza bwabo batariha amakori, kandi aribo bafise n'imitahe minini, bakaba haba abantu igice cy'abantu bakeyi bafukamye mu ndi igihugu, bafukamye ku munda abanyagihugu benshi. Ikindi nuko kugira ngo habe amahoro n'iterambere, niko dufise abasirikare n'abapolisi b'abanyamwuga, nta banyagihugu b'abasivile bategerezwa kwambikwa ibigwanisho canke kwigisha vya gisirikare. Igisirikare kagira bene co, abanyagihugu bakaba abo mu mirimo yabo ya misi yose yo kubatunga no gukorera igihugu bisanzwe, mugabo apana ko haba uwutwara agira akagwi kiwe canke umunyepolitike, yaba uwurwanya leta canke uri muri leta, agira abanyagihugu yita abagwanyi biwe, kandi igihugu gifise inzego zihagarariye amahoro n'umutekano. Muri demokarasi kandi nuko habaho demokarasi yemera imigambwe. Kuba hari imigambwe ni sawa, ariko ikaba ifise ivyumviro canke ama ideology atumbereye mu iterambere ry'umunyagihugu. Kuvuga ko umugambwe wigisha canke ushira imbere ikumirana iryo ari ryo ryose, canke yigisha ihonyabwoko, iyo migambwe igafutwa ikavaho. Hanyuma iyo migambwe ifise ivyumviro bitumbereye ntiburabuzwe, urumva, hanyuma ntiyinjirirwe mu bikorwa byayo bya misi yose. Hakabaho urubuga rwa politiki, abantu bisanzure, arabarondera amajwi bakayarondera mu buryo bumwe, arabatsinze n'abatsinzwe bakabibona kumwe, bakavyakira kandi bakabigendera, hama bagategura andi matora y'ikindi gihe, bagategura imigambi ibafasha gutsinda amatora, ariko badategura imigambi yo guhonya canke yo gukumira abandi. Ikindi rero kiza no kwimigambi isangira ubutegetsi nk'uko bivugwa muri demokarasi, kandi n'amategeko abiteganya, abafise amajwi kanaka bagahabwa ibibanza nk'uko bategeza kubironka, bagakorera igihugu, ntihagire ibibanza canke ngo ubuzi bwa politike buhabwe umuce umwe, kandi hariho n'abandi bafise ibyo imigambi ishobora guteza imbere igihugu, urumva ubutegetsi bugasangirwa. Ikindi nuko uwutwara ubutegeka ategerezwa kumenya ko hari ibintu kirazira ko agira ubwigunge, kwigungira ko yaba ubutegetsi, yaba uburongozi mu bice bitandukanye, yaba no ku matungo y'igihugu, canke gufata inzego ukazita izawe. Ikindi nuko umuntu atwara aririnda ubunyonyezi, ibiturire, no kuba abantu badahabwa serivisi mu buryo bungana, akirinda gukumira. Ikumira nisho ryarifatiyeho ryose, yaba intara, yaba amoko, yaba n'imigambwe canke ivyumviro, ntihagire umuntu akumirwa mu buzi bwa leta,
bagahabwa ibibanza abantu bose kandi umuntu atwara akamenya ko adategerezwa gutwarira mu gipfungu ari ugutwara ibintu byose ku mugaragaro abantu bakabibona ngo ati uburundi bwacu buvaha buriko bwerekeza ngaha mu myaka iyi twese turabibona nimba avuze ngo mu mwaka wa 2040 igihugu kizoba kiri mu nzira y'iterambere abantu bose bakabyumva kumwe bakayibona bakanabikorera bava mu mwaka wa 2060 ico cifuzo cyari ciza ko uburundi buzoba ari igihugu giteye imbere kiri ku rugero rwiza rw'akarorero mu makungu abarundi bose bakabibona kumwe kandi bakabiharanira bigashikwa kwa para ko bivuga abantu bagatangura bibaza mbega ivyo bintu tuzobishikaho gute n'isukari sosumo iduhingurira tutakiyibona dushobora kugira iterambere gute tutakibona igitoro ngo gishika mu gihugu cacu dushobora guharura kubundi tuzogera ku iterambere gute nkikiryamara inoti y'ibihumbi 10 ngasanga mu gitondo yacitse urupapuro urumva ni ibintu abantu bose bategeza kubyumva nibe mu gipfungu canke mu gifuri abarundi bose bigishwe la citoyenneté bamenye kumva ingene bateza gukora igihugu no kuhigwanira iyo biri ngombwa ikindi nuko n'abagwanya leta canke abiyumvira ibindi byumviro bitandukanye n'ibiko biratwara muri ico gihe nabo bategeza kumenya ko urugamba nyamukuru rushimikiye ku byumviro iyo uteguye kwiganzura ukategura kwiganzura nabi Rwagasore yaduhaye akarorero yiganzuye ababirigi neza kandi arashika kuco yifuza ariko hari abandi bantu biganzuye nabi biganzura bafata ibigwanisho bategekanya guhonya umugwi w'abantu igihe cyose babikoze ntivyigeze bibahira nibaza ko ivyo atacigwa tukibihabwamo canke tukibitangamwo amaherezo y'abantu bose bashize imbere ivy'imbiro byo kwica abanyagihugu kugira ngo bashikire ubutegetsi canke babugumeko nta numwe yahejeje neza nta numwe avugwa neza nta n'uzopfa avuzwe neza abana bacu abuzukuru n'abuzukuruza bose tuzobabwira ko hari umuntu yahemukiye uburundi n'abarundi yifuza gushikira ubutegetsi canke yifuza kubugumako kuvuga rero ufise ibyaharanira ntategereza kwitwaza inkinzo y'abanyagihugu ngo abate mu kaga icyanyuma no vuga nuko mu ntwaro turimo ya demokarasi y'abantu badahuza iyo utwara akaba abantu bakubwira ati ivyo uriko urakora ntituvyumva kumwe ntitubibona kumwe uri kutujana hatari rukora bitari byo baho umwanya w'ibiganiro ibiganiro nibyo byagiye bikiza ibiganiro nibyo byagiye bikiza abantu batari bake n'abagwanye imyaka 10 n'iyindi bahereje iki bahereje ku biganiro umuntu aribaza guhereza ku biganiro no kubitangurira ko ni ikihe cyo bakamaro je nifuza ko ibiganiro byotangurirwa ko bikabandanya kandi nivyo binaheza amatati y'abatwara n'abanyepolitike bose mwiki janye nyene n'ibiganiro umuntu dufate n'akaroro ko mu 2015 mu 2015 abanyagihugu baravuze bati murabona neza yuko manda zibiri Petero Nkurunziza wazihejeje nta yindi kenewe kuba atayindi kenewe utayemewe n'amategeko hagarika niyavyumva baravuga bati twe turagiye mwibarabara turavyiyamirije barakora amezi n'ayandi inyishu ikaba kubica ikaba kubaturubika ikaba kubahahaza ikaba kubirukana kubangaza murazi impunzi ni nyinshi abashize ubuzima ntibazi uko bangana abahohotewe babaye ibimuga batacikoma nabo ntibagira uko bangana ariko amahereza abayahe urubanza ruratsindwa isentare yo mu karere ka Afrika y'ubuseruko impera n'imperuka yaravuze iti ico kiringo nticari cemewe n'amategeko ico kiringo cari kiringo kitari gikwiye kuri ubwo rero novuga nti iyo umuntu atwara ateze ugutwi ushaka kugira icamushikiriza biraba vyiza gusumba kugagaza canke kunega umutwe ngo nta mpamvu yo kwigwa numviriza rya muntu niyavuga cyane nzomunumya niyabandanya nzomurasa niyancika nzomuhezayo cyangwa ndamutangira umutahe mpuzamakungu wo kumufata ibyo byose nta na hamwe bishika nta na kimwe bimaze ntukoresha ubutungane ukabucisha imanza zihengamye kugira ngo uhahaze canke uhohotere abatumva ibintu nk'uko uri kurabikora impera n'imperuka ntawe bizogushikana yewe na leta ya micombero
yaciriye imanza abantu ibacira izo gupfa ibacira izidasobanutse haciye iminsi mikeya iyindi sentare ibonetse ikazifuta. Ni ukuvuga rero ko nta na kimwe gishobora guha amahoro umuntu agendeye mu byaha kugira ngo ahane canke ahohotere ateshe umutwe umunyagihugu. Hari uwabiririmbye neza ngo nta mahoro ku munyabyaha. Ndagushimiye cyane Kiki Daniel wakoze kandi ku mwanya waduhaye kandi nizere yuko nejo bundi uzogaruka kugira mu dufashe mundi zino nyigisho zo muri kino kiganiro. Yego mwakoze namwe mwatiwe iganiro ciza nibaza ko abantu baza kucumviriza barundi n'abanyamahanga bashobora kumva ikirundi kino kiganiro kiraza kubafasha niyo bayibona ico bakeneye kindi ko twongerako baze baduterera ivyumviro n'abakeneye kutwunganira muze mubaho umurongo nabo batwunganire duhanahane ivyumviro dufashanye kogorora igihugu dufashanye kuva mu kaga tutahure neza akahise n'ibyabaye tubone ibishobora kutwigisha n'ibishobora kutugira akamaro twubake kazoza ku Burundi bwacu keza nkuko tukipfuza nkuko tukipfuriza abana bacu nkuko Rwagasore nawe yabitwifurije ko twotera imbere tukagira amajambere. Murakoze. Ego cyane Dr. tugiye ku kibazo ca nyuma kuko umwanya uri kuraturega kandi tukakigira mu majambo avunaguye bivanye n'ivyo mwadusiguriye ukuntu biroberi bivuka canke imigumuko bivuka bifatiye ku bibazo bya politike ahanini kuri kubwirizwa shingiro itaba yakurikijwe neza ariko ugarutse usanga abanyagihugu aribo bahagirira ibibazo bamwe bakitwaza ubwoko ariko ahanini ibwirizwa shingiro ryo ryateje ikibazo turavye nk'akarorero uno munsi mu gihugu kibanyi ca Kongo aho umugwi M23 ufise ivyo uri kuraharanira ariko ukaca usanga mu kindi gihande ruhande rwa leta ya Kongo bashira imbere inyigisho mbi ko kwita discours de haine z'ugwanko ugasanga abanyagihugu bariko babona version itariyo itarikwiye mu gihe ukuri kuba kuzwi nkuko mwamye mubivuga twamye tubiganiraho imbere ko tutangura kino kiganiro uno munsi hari ico kibazo kandi nyene mu Burundi kuko ikibazo ni ca politike ariko hari inyigisho nyinshi zigenda zica ku mbuga ngurukana bumenyi mu bitangaza makuru ari nayo mpamvu itorero Burundi mwashizeho kino kiganiro mwashizeho zino nyigisho kugira mushobore guha umuco abarundi mushobore guha kwigisha kahise keza kukuri gatandukanye n'ibinyoma biza birashika mbega uno munsi ko roberiyo nziza zica canke zisesa amaraso y'abanyagihugu y'aba innocent mbega nkamwebwe n'igiki ni nuruhe rubanza mwocira aya maroberiyo nuruhe rubanza mwocira ni yihe ntumbero mwebwe mwofata urakoze hari ibintu bibiri kuko navuze kare yuko amakosa ya mbere ava mu kutubahiriza canke ugutunganya ibwirizwa shingiro ridakumira ririmwo ritunganiriza bose niho ingorane zose ziva kuko turiko tuvuga ibya politike tutanguye gufata ku kibazo waruvuze cy'ubuhutu n'ubututsi icyo kibazo uwatanguye kubwishira imbere ni umubirigi ni Jean Paul Harwa yavuze muri 1956 ntibeshe hajya nyine Bujumbura yakoranije abanyarwanda n'abarundi atangura kuvuga yuko badashobora gutanga igihugu ngo kwije mu kwikukira hakiri ikibazo c'abahutu n'abatutsi Rwagasore nawe yarandikiye abwira Albert Mose abwira na Jean Paul Harwa ati mbega muribagiye akazi ababirigi bakoze mu bukoroni bwabo bakumira bamwe bakundwa akazi abandi tisimwe mwakuye
abatware n'abaganwa mwise ngo n'abahutu mubakura mu butegetsi, ntabwo ari umwami yabakuye. simwe mwatumye mu mashure mukundwakaza bamwe abandi mukabima amashure. Ivyo ni Rwagasore yabibabwiye aho yatanguye ingwano ya politike yo kwikukira. Rero ibyo muriko muratuzanira twe turabizi kubarusha. Na Kiki Daniel yabivuze neza uko Rwagasore yavuze ati ubutegetsi bwose buzoja mu nzira yo gukumira abanyagihugu bonyene nibo bazokwigwanira bakabukuraho. Rero tukomeje iyi ntumbero y'ubututsi n'ubuhutu yatanguye muri twebwe ku mugaragaro muri 1965 nubijya vya Casablanca Muronvya twarabigarutse ko iyo ntumbero ntizodufasha kugira ingwano y'ukuri, ari ingwano y'iterambere, ari ingwano y'ukubona yuko umwana w'umurundi wese ashoboye kuja mu ishure, umurundi wese ashoboye kuvurwa neza, umurundi wese ashoboye kuronka aho acumbika heza hatunganijwe neza. Izo nizo ngwano nyazo, nazo ingwano z'amazuru n'ibiki ngo ni twebwe turi ku butegetsi dufashe dukumira abandi, ntaho bifise bihagaze. Naco gituma bavuga yuko turabanyuma mu iterambere, ariko abantu bamwe baguma bavuga ati tumeze neza, turafise igihugu. Ibyo byose byarabaye muri iyi myaka yose, yaba ivugwa ku ntwaro y'abatutsi. Ugiye kuraba abaperezida bayo amadisikuru bavuga iyo hageze gusimbataza ninahaza ukwikukira, nicyo kimwe amajambo ntabwo igihugu cifashe neza, tumeze neza, nta bansi b'igihugu ntibatugore, niko vyamye gushika n'ubu. Rero turakwiye kuva muri ibyo bintu bitaduteza imbere, turakwiye gusubira kuba koko abarundi. Hari ijambo ngira mpereze ko aho CNDD, icyitwa CNDD yatangura rebellion yayo, kandi ubiravye ashobora kumvikana kubera ivyari ko biraba i Burundi. Bavuga mu Gifaransa, niko ndabivuga kuko ni ikintu kivuye muri Déclaration universelle des droits de l'homme, uburenganzira bw'umuntu wese mu gihe intwaro itariko iramukorera neza. Considérant qu'il est essentiel que les droits de l'homme soient protégés par un régime de droit pour que l'homme ne soit pas contraint en suprême recours à la révolte contre la tyrannie et l'oppression. Mu mpapuro zose CNDD na CNDD-FDD ikiri mu ngwano bashira imbere urugwandiko mejeje kuvuga, bama ruhari ku mpapuro zabo zose. Niba bitahure rero nabo nyene bamenye igituma bagiye mu ngwano, nuko bumva yuko bakumiwe, bamenye yuko bitebe bitebuke intwaro yose izokwama ija mu nzira yo gukumira, nayo nyene ubuzohagarara azokoresha aya majambo nyene bonyene bakoresheje mu gusigura igituma bagiye mu ntambara. Hari hageze yuko twikebuka twese tukamenya icyo ari cyo ibwirizwa shingiro ridakumira, tukamenya icyo ari cyo kubahiriza agateka kazina muntu. Duhereze kuri irya jambo twavuze mu ntango, ubuntu twarazwe na ba sokuru budutegeka ukubaha no kugira ubuntu ku kiremwa muntu cyose, kuko dusangiye ubuntu.
murakoze cyane. gira ubuntu iryo bendera riranga Ego cyane turabashimiye namwe ku kwitanga kwanyu kugira mubandanye mutwigisha ibyakahise ku Burundi muduhana intumbero nziza twofata yaba ugwaruka yaba n'umurundi wese ashaka kubona Burundi bwiza, Uburundi bw'abasokuru n'abasokuruza dusenyera ku mugozi umwe. Ndabashimiye kubona mwitanze muri kino kiganiro mukaza, nizera ko ndiko no mu kindi kiganiro tuzoba turi kumwe. Urakoze cyane Frank, muzokwama ndabitaba n'ukuri kuko n'umurimo mwitumo igihugu ndagikunda namwe ndagikorera n'umuzobandanya ndagikorera naho ntakibamo. Murakoze. Nkabashimira mwese mwariko murakurikirana kino kiganiro, ndabibutsa yuko mukeneye gukurikirana zino nyigisho z'itorero Burundi mushobora kuja ku rubuga rwa Westatu akaburungu itorero akaburungu org canke mukaja kuri YouTube itorero Burundi musangaho ibiganiro n'inyigisho nyinshi zitandukanye za kahise ku Burundi. Mufite ico mubaza canke mudushikiriza mushobora kutwandikira kuri akamenyetso ko guteranya 358 46 nashimiye umugwi w'itorero Burundi wadufashije gutegura kino kiganiro, nkashimira Yves yadufashije mu gutunganya amajwi ya kino kiganiro. Frank Espoir Ndizeye nariko ndakibashikiriza ndabikebanuye naho gutaha. Tahura kahise wubaka ibirama. Mbega mushingana vyoba bikwiye kubitahura. Ego cyane birakwiye kugira umenye ukuri kw'ibyabaye maze ubimenyesha abandi. None bimenyekanye vyoheza bikadufasha iki? Byodufasha cyane ikintu kinini mu gihe hirya no hino hagwiriranye inyigisho z'urwanko zifatiye ku macakubiri y'amoko, imitumba n'imigambwe kuri bene Burundi bonse rimwe. Kugira none uko kuri tukumenye maze twitandukanye n'abanyakibi b'abanyabinyoma vyogenda gute? Kugira utahure uko byagenze, kurikirana ikiganiro Tahura akahise wubake ibirama mutegurirwa n'itorero Burundi mugashikirizwa na Remesha Magazine imisi yose kuwa mbere. Tahura kahise wubake ibirama. Marikoro mukoroni warampemukiye, mariko nagutwayike warampemukiye, mariko uri njyajya warampemukiye, mariko namubufise warampemukiye, we wanteje akaranda warampemukiye, mariko unteze intambara Iyi muriko murumviriza ni Remesha Magazine. Magazine.